Prynhawn da, dyma ni. Ddiwrnod braf yn hyn, Australia. Gobeithio bod chi gyd yn barod I gweithio gyda fi heddi yma. O'r gorau, pawb I sefyll, ddigon o le, a dyn ni'n mynd I ddechrau gan codi curiad y galon. Na fe, jyst camu, camau bach fan hyn nawr, a siglwch y breichiau allan. Woo! Ywch eich fen fyna. Hei! A nôl lawr, na fe, da iawn, nôl I fyny to. Siglwch I fyny. Hei! A nôl lawr, da iawn. Carwch I fynd. Nawr te, pengliniau lan. Cer ar cyflymdrach un fan hyn. Beth bynnag sy'n gweithio I chi, ond ddewch ar pengliniau na lan. Na fe, carwch hon yn gryf. Da iawn. O'r gorau, nesa, nesa. Carwch o troed I fynd. Ond dyn ni'n gwythio nawr. Dyn ni'n stretchu fyny gyda'r braich. Just I gynhysu'r sgwyddau. A, wow, da iawn newid breichiau. A stretch. Hei, hei. Wow, da iawn, carwch I fynd. Chi'n neud yn gred. Gwythiwch ymlaen, gwythiwch ymlaen. Cadw'r traed I fynd. Cadw'r traed I fynd. A, stretch the chest. Agor allan. Hei, hei. Da iawn, chi'n neud yn gred fan hyn. Carwch I fynd, a stretch, a stretch. Da iawn, nôl i'r pengliniau a cer y cyflymdrach un fan hyn. Beth bynnag sy'n gweithio I chi. Na fe, ac anadlwch. Cofiwch I anadlu. Hei, da iawn, wy'n teimlo curiad yn calon i'n codi fan hyn. Gobeithiwch bwch bwch chi'n teimlo fe fyd. Na fe, cer y cyflymdrach un. Hei, hei, hei. Woo, woo. Bron na, camwch, camwch, gwythio mlaen to. Newid breichiau tro yma, ond cadw'r traed I fynd. Cer a'r cyflymdrach chi'n cofio. Hei, syth I fyny, ha, na fe. Woo! Da iawn, ni bron na. Ni bron na, cadw chi symud. Cadw chi symud. Bron na. Pump eiliad. Pump eiliad. Woo! Yeah! A siglwch allan. Ha! Woo! O'r gorau, da iawn. Gwyliwch yn ofalus fan hyn. Dwylo. Dwylo ar y hips fan hyn. A wy eisiau chi camu yn ôl. Coesau gyda'i gilydd. A mae'r symudiad. Hyn. Na fe. A'r llall. Mwch chi'n mynd at cyflymdrach un fan hyn. Cadw'r chest I fyny. O'r gorau, dych chi'n barod. Na fe. Lunge lawr. Da iawn. Cer a'r cyflymdrach chi'n dyn ni'n gweithio y quads fan hyn. A'r derchog, carwch hon yn gryf I lawr. A to, na fe. Woo! Cer a'r cyflymdrach chi'n, chi'n neud yn gret. Ac I lawr. Carw chest I fyny. Hei, yn teimlo hyn. Un arall. Da iawn, nesa. Ni wedi neud y pengliniau. Wy eisiau chi carw rhain I fynd. Dewch ar pengliniau na lan. A cer a'r cyflymdrach chi'n. Os ych chi eisiau neidio fe, fedrwch chi wneud hon. I wneud e bach yn galetach. Ond wy'n hapus I chi camu fel hyn. O'r gorau, deg eiliad arall. Woo! Dych chi'n wneud yn gred, cadw e fynd. Y bynnag sy'n gweithio I chi. Da iawn. Hei, hei. O'r gorau, nôl nawr i'r lunge. Nôl i'r lunge. Dyma ni. Chest I fyny. A lawr. Hei. Da iawn. Cadw'r canol yn gryf. Dwi'n teimlo'r gwynt fan hyn yn bron I chwythio fi drosod. Da iawn. Carwch o'n I fynd. Ac anadlwch. A cer a'r cyflymdrach chi'n. Dyn ni'n gweithio'r quads fan hyn. Dwi'n chi'n neud yn gret. Cadw'r chest I fyny. Cadw'r chest na I fyny. A nôl lawr. Un arall. Un arall. Da iawn. Nôl i'r canol fan hyn. Ffwrdd yn ni. Pengliniau lan. Hei! Woo! Dau! Carwch on I fynd. Beth bynnag sy'n gweithio I chi fan hyn. Beth bynnag sy'n gweithio I chi. Cofiwch, fedrwch chi neidio. I wneud e, wei, bach yn galetach. Mae'r tywod yn anodd fan hyn. Na fe. Felly, wy'n mynd I camu. Na fe. Gwnewch beth bynnag sy'n gweithio I chi. Dau iawn! Tri arall. Un. Dau. Woo! A siglwch allan. Da iawn! Da iawn I chi gyd heddi. Gobeithwch chi wedi joio. Ac di mwynhau bod ar y traeth y fi heddi yma. Carwch I symud gartre. Edrych ar ôl y chi'n cadw'n saff.
a wi wir yn ddisgwyl mlaen i weld chi tro nesa. Hwyl am y tro.